Salut mes amis, les élèves de la 3e année collégiale internationale, et soyez les bienvenus dans cette vidéo dans laquelle on va continuer à vous expliquer la leçon de la respiration chez l'homme. Donc, la vidéo, c'est la dernière partie concernant la partie numéro 3. Les deux premières parties, les la partie, comment s'effectuent les échanges gazeux au niveau des poumons ou au niveau de quoi? Des organes. Le sang, il transporte le O2 depuis les poumons, ça veut dire les alvéoles pulmonaires, vers les organes. واش كيدير هذا الصون تيجيب le CO2 من les organes وتيديه les poumons باش les poumons يخرجوه لبرا par l'expiration. وشفنا بأن les échanges gazeux s'effectuent grâce à la différence de pression partielle entre les deux milieux, soit le sang et les poumons, et le sang, ou là, le sang et les organes. دايما تكون la pression différente. إلا ما كانش la pression différente ما بين les poumons et le sang, ou là ما بين les organes et le sang, ما غاديش يوقع لنا un échange gazeux. إلا ما يوقعش لنا un échange gazeux, ça veut dire la mort de quoi? De l'homme. Donc, هذه هي الخلاصة اللي هي brièvement ديال les deux premières parties، ولكن غادي تبان لك اللين فوق هنا دابا واحد شويه وكليكي عليه وتفرج في les deux premières parties، عاد اجي تفرج لا troisième partie، ولا نحط لك اللين في التحت في صندوق الوصف، ولا عندك شي كيستيون n'hésitez pas de l'écrire في الكومونتير ولا تكتبهم لي في لا باج انستغرام ونجاوبك ان شاء الله باذن الله. داكور، حتى لا باج انستغرام كاين لو لين ديالها في التحت ديال لا فيديو. Donc, toujours essayez d'abonner à la chaîne SVTPIC. Partagez la vidéo avec vos amis. N'oubliez pas باش تحطونا les likes باش ان شاء الله هاد la vidéo تطلع les amis ديالكم. On commence l'explication de la troisième partie. Donc, آخر حاجة وصلناها هي on va voir comment les cellules produisent de l'énergie. D'accord? علاش حنا تناكلو كاع وعلاش تنديو O2 لي سيلول وعلاش تنديو لها داكشي اللي كناكلو لي نوتريمون pour produire l'énergie باش لي سيلول تعطينا الطاقة. mais la question c'est comment. donc باش نعرفو comment غناخدو l'exercice activité numéro 4. donc إلا خدينا هاد l'activité vous avez ici l'assimilation cellulaire et l'utilisation de nutriments comme source d'énergie par la cellule. Le schéma ci-contre montre l'énergie fabriquée par les cellules à partir de nutriments et de l'O2. Donc, d'après le petit paragraphe, qu'est-ce que dit la cellule? Il fabrique de l'énergie. Il fabrique de l'énergie. Qu'est-ce que تستعمل باش تفابريكي لنا l'énergie? غير كنقرا غير هادشي اللي مكتوب عندي هنا كافي. Donc, l'énergie اللي كتعطينا la cellule كتفابريكيها à partir des nutriments et de l'O2. Donc, le nutriment, je connais le nutriment. هما le produit final de la digestion. تناكلو l'amidon, تعطينا في الاخر الجليكوز. هاد الجليكوز c'est un nutriment. Les lipides كيعطيونا les acides gras plus glycérol كيتسموا les nutriments. Les protéines كيتحولوا لي بوليبيبتيد ثم كيتحولوا لاسيد اميني. هاد les acides aminés كيتسموا les nutriments. l'eau ما تيوقع عليه والو c'est un nutriment. les sels minéraux كذلك c'est un nutriment. et les vitamines ما تيوقع عليهم حتى هما حتى حاجه ce sont des nutriments. donc هاد les nutriments كاملين اش كدير فين كيمشيو تيجيبهم لو sang vers les cellules. pourquoi باش يزيدوا ليها O2 l'oxygène باش يعطيونا l'énergie tout simplement. d'accord. donc الدور ديال لو sang في لو كور ديالنا هو تيدي لو O2 et les nutriments vers les cellules pour fabriquer de l'énergie. إلا ما كايناش l'énergie ما يمكنش تحرك ما يمكنش دير أي حاجة. donc شكون اللي كيعطيك هاد l'énergie c'est les cellules. d'accord. la première question. déterminer le besoin de la cellule. اش كتحتاج la cellule؟ tout simplement انت شوف هاد la cellule ها هي. vous avez ici un schéma de la cellule. elle est entourée par les capillaires sanguins. donc الشعيرات الدموية. كنشوف الأسهم tout simplement. ها هو الO2 ملي يدخل le sang la cellule شنو جاب ليها شنو عطى ليها؟ regardez les flèches عطاها ماذا؟ elle a donné à les cellules
le glucose plus O2. Glucose, c'est un type de nutriments, hein. Donc, غناخدو حنا غير واحد. Donc, la cellule, شنو كتحتاج؟ كتحتاج le glucose plus O2. D'accord? Ah bien, كتحتاج le glucose plus O2. Pour la question 2, que produit la cellule؟ ماذا تنتج هذه الخلية؟ ها هي مكتوبة. Elle fabrique de l'énergie. ما عرفتش كاع، غنستعمل لا سيلول. ها هي ملي عطينا لا سيلول glucose plus O2 شنو؟ شوف الأسهم تجمعوا هنا، ملي تجمعوا عطاونا ماذا؟ عطاونا l'énergie. Donc la cellule produit de l'énergie à partir de glucose et de O2. Très bien. هاد l'énergie, regardez bien, هاد l'énergie خرجوا منها ثلاثة الأسهم. Ça veut dire هاد l'énergie, l'énergie اللي عطاتنا la cellule à partir de O2 et de glucose, هاد l'énergie قسمتها ثلاثة ديال لي بارتي. واحد لا quantité d'énergie غتمشي sous forme de chaleur، تمشي على شكل حرارة. واحد لا بارتي de l'énergie la cellule غتستعملها pour produire des nouvelles protéines باش تنتج واحد الانواع ديال البروتينات هي بغاتهم، خصها هاد l'énergie. et la quantité numéro 3 sous forme d'énergie dissipée، يعني كتختفي كتمشي كتخرج برا ديال لا cellule. D'accord? Donc la cellule produit de l'énergie. Pourquoi? Pour أول حاجة utiliser une quantité pour produire des protéines, des nouvelles protéines. واحد لا quantité de هاد l'énergie كتمشي sous forme de chaleur. Donc غنستعملو حنا les deux c'est pas grave. هاد l'énergie dissipée ما عندك ما دير بها. D'accord? Très bien. Donc ملي غادي تستعمل ملي غتعطينا l'énergie à partir de O2 et de glucose، اش تخرج l'énergie، اش تخرج لا cellule؟ Regardez ici, هاي la flèche. Elle doit rejeter CO2. غادي تخرج CO2 لبرا، غتعطيه لو سون وغتخرج معاه حتى لي ديشي. داكور؟ دونك اش كتروجيتي لا سيلول؟ elle rejette تطرحو لو CO2 بلس لي ديشي. ما عندها ما دير بهم. وهذا الدم فين غيديهم؟ CO2 غيديه لو بومون باش نخرجوه، ولي ديشي غيديهم لاش؟ لو غرو انتستان حتى هو باش يخرج سو فورم دي ديشي. داكور؟ دونك la première question, les besoins de la cellule sont اش كتحتاج؟ le O2 et le glucose. خدينا ان اكزومبل ايسي، راه تو لو نوتريمون كتحتاجهم، وين الاغلبيه ديال لي سيلول كيحتاجوا جلوكوز بزاف. داكور؟ بوركوا؟ باسكو هو اللي فيه بزاف ديال الطاقه، وهو اللي كيتنتج كيعطينا بزربه الطاقه. غتقراو هادشي في البكالوريا. Puis la question 2, que produit de la cellule? La cellule produit de l'énergie. Eh bien. Puis la question 3, que rejettent les cellules? Elles rejettent le CO2 et les déchets. Puis la quatrième question, donnez l'équation chimique simplifiée de l'oxydation du glucose. L'oxydation يجي من oxygène، يعني le glucose كنزيدو ليه l'oxygène وكتوقع ليه l'oxydation، تأكسد ديال الجلوكوز. ملي هاد الجلوكوز توقع ليه l'oxydation en présence de O2 غيعطينا l'énergie. Donc l'équation سهلة، ها هي 6H12O6 هو ماذا؟ هو الجلوكوز. كنزيدو ليه O2 اش كيعطينا؟ ها هي جلوكوز زائد O2 كيعطينا CO2، يعني CO2 كنخرجو لبرا، كيخرج O2 من O2 كيعطينا CO2 puis plus H2O et plus l'énergie. الجلوكوز زائد الأكسجين كيعطينا l'énergie، وهاد l'énergie شكون اللي كيصاحبها؟ la libération de CO2 et de l'H2O. bien. Donc هنا كتلاحظ بان درنا 6 حيت قريتو في الشيمي ولا في الفيزيك موازنة معادلة. عرفتو كيفاش كتوازنوا معادلة؟ داكور؟ ديما عقل على هادي كتسمى l'équation de l'oxydation du glucose. l'équation de l'oxydation du glucose ولا l'équation اللي كتوقع في لا سيلول باش تعطينا l'énergie. Glucose plus O2, il va donner de l'énergie plus CO2 et H2O. دائما H2O كيكون فاش في l'équation. bien. Conclusion de l'alchimie. Regardez ici, vous avez ici le son entrant aux cellules. هاد le son, il donne aux cellules O2 ويعطيها le nutriment. اش غدير هاد لا سيلول؟ il va oxyder le nutriment. كدير l'oxydation de nutriment. وهاد l'oxydation il va libérer de l'énergie plus libération
des CO2 et des déchets تعطيهم les cellules le sang sortant باش يديهم les poumons et le gros intestin. Puis et هاد la quantité la partie ديالها dispersée sous forme de chaleur واحد la partie من l'énergie كتمشي على شكل طاقة. شفتوا معايا السهم الكبير يعني le grande quantité كتمشي على شكل chaleur حرارة كتمشي على شكل حرارة. واحد la une petite partie survie activité cellulaire يعني كتستعملها لا السيلول هذيك l'énergie واحد la partie faible باش تكمل الحياة ديالها تبرودوي لي نوفيل موليكول دير لي زونزيم تصنع لي زونزيم لي هرمون لي ريزيرف اكسيتيرا باش حنا عاوتاني هاد لي زونزيم يخدموا لنا داكور. دونك كلشي كيجي من لا سيلول هاد لا سيلول بحال المعمل داكور ولكن باش تخدم خاصنا نجيبوا لها O2 ولي نوتريمون باش دير لوكسيداسيون ديالهم باش تصنع الطاقه وهاد الطاقه هي اللي كتستعملها باش تصنع هادشي كامل. واحد لا كونتيتي ديال لينيرجي كيمشي سو فورم دو شالور كيمشي كيخرج من لا سيلول على شكل حراره. très bien. Donc au niveau de la cellule l'oxydation du glucose en présence d'oxygène c'est la respiration cellulaire. C'est quoi la définition ديالها? C'est l'oxydation du glucose en présence de dioxygène qui permet la production de l'énergie et la libération de dioxyde de carbone. هذه كتسمى التنفس الخلوي. هي ماذا؟ هي la production de l'énergie par l'oxydation du glucose ou du nutriments en présence de O2. هاد l'oxydation اش غتفرز لينا il va libérer aussi de CO2 plus les déchets. D'accord? Donc la réaction chimique ديالها هي هذه دائما 6O2 plus C6H2O12 هذا الصيغه الكيميائيه ديال الجلوكوز. عقل عليها مزيان راه باينه. الكربون 6 ديال الكربونات 12 ديال الهيدروجينات و6 ديال الاكسجين ديال الاكسجين غيعطينا 6 ديال H2O plus 6 CO2 plus la TP, ça veut dire l'énergie. D'accord? Une partie de l'énergie produite et utilisée par l'activité cellulaire, واحد الكمية كتستعملها باش تخدم, alors qu'une partie est dégagée sous forme de chaleur. وهذه هي la fin ديال هاد الدرس. يعني شي حاجة سهلة باش تعقل على كومباري اش كيوقع في لي بومون, اش كيوقع في لي زورغان, اش كيوقع في لا سيلول, etc. Donc, regardez ici l'entrée de sang. ملي كيجي لو سون لي سيلول كيكون على شكل سون روج كلير فيه لو او دو بزاف لحقاش احمر فاتح. اش غيدير هاد لو سون يعطي الاكسجين و لي نوتريمون لا سيلول. اش غدير لا سيلول il va oxyder هاد لو نوتريمون داكور لي غلوكوز نوتامون باش تعطينا ملي غتوكسيدي لي غلوكوز il va libérer CO2 et les déchets. En même temps il va produire de l'énergie. هاد l'énergie واحد لا كونتيتي ديالها غتمشي سو فورم دو شالور, واحد لا كونتيتي غتستعملها لا سيلول باش تكمل الحياه ديالها. وفينالمون هاد لو او 2 هاد لو سي او 2 اي لي ديشي غادي تلوحهم لا سيلول في لو سون سورتون دي سيلول وغادي يمشي يديوه غيولي روج سومبر, غيولي روج سومبر لحقاش ولا فيه سي او 2 بزاف. فين غادي يمشي هذا غادي يخرج من لي سيلول, غادي يمشي يدي سي او 2 لي بومون ويدي لي ديشي لو gros intestin. D'accord? Puis on passe à la dernière partie. Comment peut-on garder notre appareil respiratoire en bonne santé? كيفاش نحافظوا على صحة الجهاز التنفسي؟ كتعرفوا كاملين الامراض ديال الجهاز التنفسي, كاينين بزاف ديال الامراض. دونك نوتامون لي دونجو دو لي سيغاريت اي حاجه فيها مثلا سيغاريت اي حاجه عندها علاقه بالتدخين. داكور؟ جميع انواع التدخين مخدرات اكسيتيرا. دونك كلهم اش كيديروا كيعطونا دي بروفوك دي مالادي لا سو سون دي دونجي ديال هاد لي سيغار. Regardez ici le poumon d'un non fumeur اللي ما كيكملش لو بومون ديالو. Regardez le poumon d'un fumeur. D'accord? تيوليو كحلين بزاف. En plus de ça les cils vibritiles convertent les voies respiratoires. دونك هادوك اللي ما كيكملش كيبقاو عنده هاد لي سيل. هاد لي سيل على شكل واحد الزغوبات صغار تيكونوا في لي فوا, تلقاوهم في لو ني لا تراشي لي برونكيول اكسيتيرا. هادو كينقيو الهواء وكيصفيو كلشي وكيحيدوا لا بولوسيون اكسيتيرا. هذاك اللي تيكمي ما تيبقاوش عنده هاد لي سيل, يعني اي حاجه كيتنفسها كتمشي لداخل لي بومون وداك الشيء كيمشي لي سيلول ومع المده غادي كيمرض. دونك مع المده تيولي يمرض بزاف
والله يستر يقدر يبروفوكي سي لا مور. داكور. دونك هادو هما المخاطر. دونك جينيرالمون عقل نتا غير على واحد ولا جوج. لي دونجي ديال هذا كاين لا توبركلوز، كاين لو تاباغيزم يعني شي حاجه عندها علاقه بالتدخين، كاين لا بولوسيون، كاين لو كونسير دو بومون، كاين لازم كاين انفلاماسيون دي فوا ريسبيراتوار. دونك وهنا comment éviter le contact avec les gens atteints de maladies respiratoires. donc شي واحد مريض الجهاز التنفسي ديالو زعما ما نتكونتاكاوش بزاف معاه. داكور. faire une radiographie en cas de doute يعني عندك شي مرض يصير دير راديو وتشوف. vaccination BCG contre le tuberculose دا السل. دونك هذا كنشوفوا هادشي في المناعه مزيان. pollution de l'air, donc éviter les pollutions de l'air, éviter les cigarettes. D'accord. Donc العقل نتا le danger tabagisme غتقول لي éviter le tabagisme. D'accord. Ou là éviter le contact avec les personnes اللي هما عندهم des maladies respiratoires. Et c'est la fin de la leçon. Donc je vous remercie pour votre attention. ما تنساوش اللي عندكم لي كيسيون تخليهم ليا في لي كومونتير ولا في لاباج انستغرام، وان شاء الله غادي نخدموا ان شاء الله دي زيكزارسيس. دونك بون شوز تو لو موند، والله يوفقكم جميعا باذن الله.